Kita berikan tepuk tangan yang meriah. Tari empat etnis.